Soñki eki afta içerisinde üçünci tintüv, sözde Qırım diversantları maddesine tayanaraq rus işğalcileri qırımtatarlarnıñ evlerini basmağa ve Aqmescit yanındaki Bazarçıq köyünde demiryol patlatqan partizanlarnı qıdırmağa devam ete. Bu defa Memet Aşurovnıñ evine basıp kirdiler. Saba saat altıda rus quvetçileri qoralardan keçip qapuğa qaqtılar. Требовали немедленно открыть дверь. Пока муж отошел одеться, они выломали дверь. Муж пытался их остановить, но они его толкнули, и один из этих людей ударил его несколько раз в бок. Один и второй бок. Memetniñ ömür arqadaşı on kişi olğanını ayttı. Episi kamuflâjğa kiyingen ve yüzlerini gizley edi. Yanlarında eki sözde şaat bar edi. İşğalciler narkotik maddeler ya da silâ qıdırğanlarını ayttılar. Tintüvni bala odasından başladılar. Bütün raflarnı, yataq tübüni aradılar. Çeşitli elektronik cihazlarnı tutıp aldılar. Başqa bir şey tapamadılar. Pasaport ve telefonnı da çekip aldılar. Anda, sanki dersiñ, kiyevli bir adamnen şübeli mesaclar tapqanlar. На кого учился. Но это на самом деле даже не друг, это просто знакомый, который когда-то, давно они ездили в Киев, и он их там встретил, помог с жильем на пару дней. Просто остались дружеские отношения, и он просто спрашивал, как он поживает и какая у них обстановка, и все. Переписку они почитали и сказали, что никаких подозрительных сообщений в этой переписке нет, никаких претензий у них к этой переписке нет. Memet Aşurovnı Aqmescitniñ FSB idareciligine alıp kettiler. Advokat Edem Semedlâyevni yanına yollamadılar. Degenlerine köre, o, diversantlar davasında sadece şaat olaraq keçe. FSB hadimlerinen 14 saatlik subetten soñra Memet Aşurovnı serbest bıraqtılar. Qurultay seçim komisyonınıñ reisi Zair Smedlânıñ aytqanına köre, bu esassızca açılğan diversantlar davası boyunca ötkerilgen ilk ve soñ tintüv degil. От этих властей, от этих спецов можно ожидать всего чего угодно. Мы же знаем так званое дело диверсии на газопроводе. Силовикам нужно показать, что они работают, показать необходимость свою, показать то, что они отрабатывают эти деньги. Ведь никто потом ни за задержание, ни за выломанные двери, там отбитые почки, никто же не отвечал, не отвечает. Мы 9 лет этот беспредел видим. Bir qaç kün evelsi işğalciler Sudaq sakini Edem Murtazayevniñ evine basıp kirdi. Ondan evel ise Aqmescit civarlarında yerleşken Priyatnoye svidaniyede yaşağan Soin Cemilovnıñ. Rus işğalci quvetçileri 24 fevral künü Bağçasaray rayonı Bazarçıq köyü yanında demir yolnı patlatqan qabaatlılarnı qıdıra. Qorqaq işğalci memuriyeti bu adiseden soñra demir yol yerlerini fotoğa ya da videoğa çekmege yasaqladı. Belli olmağan sebeplernen işğalciler Qurultay delegesi Asan Abduramanovnıñ Bağçasarayda yerleşken evine tintüvnen keldi. Er adam Qırım işğal etilgen soñra yarımadanı terk etmek mecburiyetinde qaldı. Tintüv sırasında evde onıñ ömür arqadaşı, qızı ve torunı bar edi, qayd ete Qırım birdemligi. FSB hadimleri bir arabanen azbarğa kirdiler, ne qıdırğanlarını aytmadılar ve iç bir malümat bermediler. Avropanıñ eñ telükeli noqtası Bahmut içün çatışmalar gece-kündüz devam ete. Ukraina Baş ştabında qayd etkenlerine köre, şeerge ücümler toqtamay. Evelden olğanı kibi, işğalciler Konstantinovkağa ketken trassağa ilerlemege tırışa, böylece Bahmut savunucılarını sarıp ala bileceklerini tüşüneler. Şeerge kirmek niyetlerinden de vazgeçmeyler. Rus paralı askerleri ise arqadan kirmege istey, amma Ukraina top mermileri olarnı muvafaqiyetli bir şekilde yoq ete. Ukraina askerleri Bahmutnı elinden kelgence tutmağa vade eteler. Як і всюди, намагаємося стримувати ворога, не пустити його далі в глибину, щоб він нікуди не пройшов. От і все. Ситуація ну, складна в якомусь плані, в якомусь плані не складна. Лізуть вроді невеликими групами, десь більшими, десь більше давлять, десь менше, але все рівно ми поки тримаємося на місці. Bahmutnıñ şimaliy tarafında Lugansk vilâyetiniñ daa bir sıcaq noqtası Bilohirivka buluna. Köyni aylarca rus ordusı top mermilerinen yerle bir ete. Daimiy ücümlerge baqmadan, Ukraina qaramanları bir adım bile keri atmay. В принципі, географія села проста. Йдемо по колу і не буде ні одної цілої будівлі. Все зруйновано. Повністю все. Осколочок. І приблизно робить отакий бабах. Rus işğalcileriniñ cesetleri üzerinde kerçekleşken ücümleri Kremennayadan Vuğledarğa qadar devam ete. Bir qaç yüz kilometr uzunlığındaki cebege rus işğalcileri bütün quvetlerini topladı. Bir metrlik ilerileme bile rus duşmanına büyük ğayıplar ketire. Ukraina qaramanları duşmannı quvetsizleştire. Ukraina Baş ştabında bildirgenlerine köre, daa keçenleri 100 ücümge cevap berildi. Rus arbiy quvetleri Keriç yarımadasında qorçalanmağa azırlana. Onı Qırımnıñ qalğan qısımınen tankqa qarşı sistemlernen qoralaylar. Oña da ajderha tişleri deyler. Qurulışlarnı yerli sakinler videoğa çekti. Kadrlarda da körüngeni kibi, Kefeden Keriçke ketken trassanıñ qısımı Rusiyege daa da yaqın taraflarda yerleşmekte.